Muslimat Kubanova yuqlari uga Nina deb aytadilar. Adilxalq ауылында туып өскөн. Сау яшоун бул ауылда өткөргөн. Эм яслайынан почтальон болуп кулуп өткөн. Онун атасы Юнус ауылда биринчи тракторист болгон. Анасы Янытхан болсо, Ногай халктын ауызлама жаратышын жиге билген. Muslimat 4 баладын ичинде 3-үнчүсү болгон. Атам анам Kubanov Yunus Yakubovich Arwa demedi. 30 yıl traktörde kulluk etken, kırda, kalkuzda. Anam da kalkuzda istegen. Bu şemişke de kulaylan netken otağan, artı otağan. Aru karağan kıylansa da bizde. Algın özünüz bilesiz, ot yağa tanık. Daday ne ot yoğudu, kogıldım ot. Kur aytası tanık mektepten gelsek. 4-cü klastan idi, arkamga baylap, kuraya keletan, sonra mektepten kesim. İgo kesim, agarutta, bakşada, pamat etetanım, atam kanamga. Taşkeme, kavak da sitanım, kaydan, nartuk, yer alma, olar kalsa. Bek tatım ayelik men saytayım. İkolazım ayeliniz? Ayeldi, 4 adam, 4 bala boğamız biz. İkon, aptem, dünyadan keşkin yazık ağırdı. Keşki bebeğimge 4 yıl bulatır, minna karaldı onu kıydı. Anau kenşeğim Zuhra. Bek tatmek. Zuhra da kenşeğim de taytpayman, abdem de sanılım de o yaşaydı. Bek arı da yaşağımız. Mün ekü gençekte analar, dvayrun de bulamız, ekü arkadan ağıtkan. Oradan kaynanası meyim abamın abdelisinle. Muslimat'tın balalığı da, yaslık yılları da yeğil bulmanlar. İkon әйелді өсіп, ол мектепті бітіргеннен соң, Еркін Юрт совхозында құл етіп басылған. Яс қызалықтың егерлігін, өткірлігін, яшауға ашық қарамын сезіп, басшылар оны комсомолдың секретарі етіп айырғандар. 1969 жылдан алып, Muslimat Связь бөлігіне құлыққа түскен. 93 жылға дейін ауылдың почтальонының еңіл болмаған құлығын еткен. Құлыққа түстім. Adıkabı Sivyat Belugne. İmanda Şabazan'da Pachtalon Kov 23 yıl kılık ettim. Ben anda kuruş memnemde kaytmaqta alıp çıkanlarımdı. Gazetalar, jurnallar 6 sumkede aldım. Sölü yazılmaydılar. Ben tülep yazdıratan kartlarga, kurtkalarga. Temen boba kızım yaz, yaz bizde yazdıp yazılatan edilir. Sölü özümüzde gazete alalmayımız, yazılamız, barbalamız. Почта бөлігінен. Атамды, анамды қарадым, айтатаным, екеуді ятақ еді. Алақауына күйеуге шықтым, Айман Аждаудке. О да міне дүниядан кешті. Баламды қарадым, бала бір ел дегенде мен құлыққа шыққанмын. Отырға жоқпан үйде. Абам аяқ бетін оны салып, қазанларын асып, алдынан салып кететінім. Потому что менде условия жоқ, ақша керек те. Ашы. Сөлі де міне баламды қолына қағып алдырып оқыттым, өзің білесін кесіпі алдырдым. Бірге барып Карачайске әкетіп түсіріп, оны міне сөлі де балаға арандай қараймын. Өзің біле борсын, өзді айта бор. Кеншегім бар Алла шүкір. Екі балам, неяқта бар екі балам да кеткен өзің білесін. Яшаулары ару, яман ту. Өзімізді де айтамын да, елімізді яман бір күнді ұрсыз бойық бізде. Мектепте де ару оқығаман, яман оқығаман. Мен почтада етпес кетіп ойлам. Мен Ставропольға неге түскенім, бухгалтерскийге. Анам ятақ болды, йығылып аяғын сындырды да, сонымен мен ете алмай үйіме тел соқтылар. Амал болмады. Амал болмады. Тел соқтылар ма, тез болып кел, екі аптың күйеуге шыққан, сен анаңды қарайсың деп. Келіп анамды қарап тұрдым. Мына кеншемді памат етті, маған жәрдем етті. Аяқта да аптем бар, бір аптем сау, мен саумын, екеуміз қағамыз сөйле. О да жәрдем етіп келіп тұратан өзі дәулет сөйле уже. Абамды бірге қарадылар көтерісті, ябалап. Мына қалай ойлайсың, яшауың сөйтіп түзілгеніне өкінмейсің ме? Жүргенім бүйтіп өкінмеймін, ашы, неге дейсің, оқыған болсам, мен де бір жерде отырайын, ручка ұстап соту. Аман алла. Ауыр қолық болды, 6 сумка көтеріп келетінім. Әптем жоғарда жасайды, Связь бөлігімде жоғарда. Онда отырып, талып, өліп, жазып болғанды. Үйлі үйгі өлістіретінім.
Poçta salak basan yer tappaysın. Boran boladı, ne boladı. Gazetler samay yer tappaysın. Onda mine makalalarımda bar. Yaşıklar salınız deyip yaşıklar saldırdım. Kaydan bileyim, kütürüp adam benim de yerimde okusan bilirsin. Oşum, ökünsen ökünmesen de etpeye gerek edi. Etkime 23 yılda soğuluktu, ağır olsa da. Tek bar edi, tekte adamlar üyle ögüledi. Allah Allah, 2-6 sunkama kayıt gelesin de. Jurnallar kovitti, şey yazılmaydı. Aldın adamları kop yazılmaydı. Ağır, 2 sunka, anan boynunda da sunka. Yardım etiktip, 2 kençik rasta kolumdan alatanı dorbalarımdı. Sütüp yardım etkiler de bar. Bu pensiyalar neler kütür zattar löştürgümün. Сау яшау алдын көз алдында. Адамдар мен бир тил тауып билгени үчүн мусулматты аул советинин депутаты этип айырганнар. Өзүм китабымды сүй вакында кайдан билейм. Ой мазат келсе соо, мине орамда да үйдөн кыдырсаң да удакна бене келип, ой келип басыңа. Язатаным, ятлаулар, сарынлар. Анда мен сөйлө ятымдан айта алмаймын. Көп затлар бар, көлкөт затлар да бар. Рима Исмаиловна да мен мақымнан бірінен де жазған сонда. Әптен мұслимат депутат қайырдым. 6 жыл депутат болып істедім. Сельсовет мені депутат қайырды. Мені ручка сылатып бар анда мен. Нелерімді бар удостоверение значогымды сонда. 6 жылды еттім әше сонда да. Сенбек ару көтірі ырзылығылығы етесін деп айырдылар мені. Қырға бар мал язатаны алдын бар етті сондай. Бір сиыр қараңыз, есілі қызыл шөгілдір отаманлар деп. Оны язатаны, баймам шайырса оны ярастыратаным. Ондан соң өзімде қызыл шөгілдір 5 жыл отамын. Неде күлайланды отамын. Анда да құлғыттым, мында да құлғыттым мен. Сөйтіп баламды оқыттым қайтсамда. Қолнақ кеспі бердім. Өкінмей мен де деймін. Оққан болсам мен де отырамын сізде ол бір жерде. Менің анам да тапсыз сендей. Етік затың жоқ, маңлайыңа сөйтіп жазған атам анама өрдің етейм, таслық тұманда. Оқиығым түскөнім Ставрополға барғаны. Мұслиматтың яшауында тағы да бір әлемет сыры бар. Ол өзі көп елардан бербетін басты Ленин елі сол Ноғай дауысы газетінің штатын тұсында корреспонденті болған. Ауылдың яшауы ақында мақалалар жазған. Онан соң еуқларынан, танысларынан сарынлар язып алып, өзі де ятлаулар, ерлар язған. Сол еғанларын, язғанларын айрым күшке кітап етіп шығарған. Баламды қарадым. Бала бір елде енді мен құлыққа шыққаман. Отырға еқпан үйді. Абам аяқ бетіне оны салып, қазанларын асып, алдынан салып кетет аным. Потому что менде условия жоқ, ақша керек те. И сөйледі міне баламды қолына қағып алдырып оқыттым, өзің білесін кесіпі алдырдым. Бірге барып Карачайске әкетіп түсіріп, оны міне сөйледі балаға арандай қараймын. Мұслиматтың юқлары, ұлы, келіні, қайынсыңлілері оның қасында яшайдылар. Қайынсыңлілері Райаман Лөлі ұзақ күнлерді қайынбекелеріне келіп, ескі картлерге қарап, яслықларын еслеріне түсірілдір. Лёля Казакова, Әлемет Беке. Ол әлі 60 еллар артта Иншичукун ауылынан Әділхалққа келін болып түскен. Ноғайшы таптаза сөйледі, Емқайын Беке сақында тек елі сөздер айтады. Нерді мен Яскинчук болып түскенмін, мен туған Манхабеске район Иншичукунда. 4 ел қайынамда науырамда яшаған. Уже 44 года неқта яшаймын, бір ару қатынасамыз. Яман адем, тоқлықша адем, ялғыз мұны баласын көтірген. Бек ару бала Асантай, примерный яс, бек сүйеміз. Қаймеке болады, үйу адамларымыз. Мүнерде айтамады 44 жыл яшаймын, бір ару татым тұрамыз, Нинаман. Яман адем ту. 29 жыл почтовым болып қолау өткен. Мен мында сұқын замада атасы да сауыйды, анасы да сауыйды. Язық тата Титаник папасына почта деп келіп раздавал газеті всем. Ол да почтада қолып өткен. Нина ярдам етті таныды. Ашы. Нердейлерге беріп тұрған. Ару адамлар, тан адамлар. Зат айтайым.
Мен, например, балаларым нерге искон, эки бала някта искон, орда затта искон. Бірігі шиясында кішке рахмет, анау бела дөрт ясындедінда көшкөнде. Амында кішкейім туған. Бірақ абарақ болсам да, Нинадың авасына қалдырып баратаным. О кейші ятвихлан қысқай құту. Бек ару құртқай десқ. Қастару адемет. Нина деп айтамыз, шынатын айтпаймыз, қаймекеміз болады. О да яман адемет. О да любой тілегін нен айтлесен, икон басыман, акеліп салақ, итек сонды адем. Разымыз. Икон яшау өттіңіз. Әрше. Баларды өстілер. Мінді бүгінгі яшау ақында не зат ақында кәрлейсіз, не зат ақында ойланасыз, не зат ақында қайғырасыз? Су затқа қайғырамыз, су дүниеміздің шылық болсын. Су тұрған балаларымыз саулықлар болсын. Қоңысыларын нер күтірісті татым болып, күтіріміз мұнда бір-бірін аяп, бір-бірін қиынлық-қиынды алы хакемесін көтірген дей, игілік көтірген дей, қиынлықты ұзғарған дей. Сөйтіп тұрған сүйемен, татымлық сүйемен. Мұслиматтың яшауы еңіл болман, ол ялғыз олын өстіріп, оға білім берген, яшау елына салған. Ерегі толғаса, ол ятлаулар, қысқа хабарлар язады. Яшауына бірде өкінмейді, ярық көздерімен алдығады.